Tuia, tuia, tuia runga, tuia raro, tuia roto, tuia waho. Tuia i te here tangata, he honore, he kororia ki te Atua. Maungārongo ki te whenua, whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Ā, ka nui te kō o taku nākau e tū ana, e tuku ana he mihi whakatau ki te hāpori, koutou kua tae mai nei i roto tēnei whare nui ki tēnei Polyfest a te tau. Ā, nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, koutou ngā tangata whenua, nau mai haere mai, koutou ngā hau e whā, nau mai haere mai, ki ō tātou nei whanaunga o Moana-nui-ā-Kiwa, ā tēnā koutou nau mai haere mai, me ngā manene kua tae mai ki tēnei whenua, ngā tangata hau, koutou katoa o te hāpori, nō reira tēnā koutou nau mai haere mai, whakatau mai, me ngā hākui, hākoro, ā, ngā whānau, nau mai, haere mai, koutou ngā Kaiwhakahaere o tēnei hui, koutou ngā kaiārahi, kaiako, koutou katoa, ko tēnei mihi ki a koutou mō tō kaha kia hāpai tēnei kaupapa mō ngā tamariki mokopuna a te rohe. Ā, ki a koutou ngā tamariki mokopuna o ngā kura, mai Oamaru tae atu ki Waihopai, Whiti atu ki uta ki Cromwell me ngā taiāwhi o Araitiru me te tāone o Ōtepoti. Koutou o ngā kura o te rahi me te iti. Mai a Early Childhood Centres, Kōhanga Reo, Kura Kaupapa, Kura Tuatahi, Kura Tuarua. Koutou katoa, ngā tauira o ērā kura, tēnā rā koutou, nau mai, haere mai. Ā, ka huri ka tika ki ērā, ki ngā mate o te, o te tau, te marama, te wiki, me te wā, ngā mate huhua o te motu, mai te rerenga wairua tae atu ki Rakiura whiti atu ki Rēkohu i ngā mate Ngā mihi atu ki o tātou nei hoa rangatira kua hinga atu i tērā wiki, he pou o te hāpori o te tāone, Mikaere Laufisu, ā, ko tēnei mihi poroporoaki ki a ia. Haere rātou ngā hunga wairua, haere, moe mai, okioki mai. Kāti. Me huri anō ki te kaupapa o te rā nei, ā, ērā rōpū kapa haka o ērā kura, tamariki, ā, hine mā, tama mā, ā, nō reira koutou katoa, mahia te mahi o te, te waiata, o te kauhau, o te kanikani, o te pūkana, Ērā me katoa. Nō reira koutou katoa, kia kaha, kia maia, kia manawanui, a koutou ngā rangatira ā te, te rā āpōpō. Nō reira tēnā koutou, a kia ora tātou katoa. Uh, it's my pleasure to welcome everyone here this evening, the beginning of this year's Polyfest. Once again, an amazing feat for those who have organised it even amazing, more amazing for those who are participating, our children, girls and boys from schools across Otago and Southland. Uh, bid you welcome, twice welcome, thrice welcome, and uh, enjoy uh, the Polyfest, whether you're here to support, uh, observe, uh, you're a worker, uh, supporting this whole process. It's an amazing, amazing feat. So nō reira, koutou katoa, kia ora tātou katoa. Ko te whare nei te whare o Te Ruahikihiki hei whare kura mōhou e tama ko ka waihuka o te awa Waitaki rere atu ki ka whakairo Ārai te uru ki te tekoteko i whakatūria ai. te parekura ki Rakiura riro mai a Te Pahi ka moe i te hākui o te ao noho i te whare kawa o Hawea te mano o Rapuwai. Ki ōu mātua kei whea te huka wehiwehi ko haere ki Paerau tou mai ki Kapu kakaho o te whare nei e. Āpiti hono tātai hono te hunga mate ki te hunga mate tātou, te hunga ora ki a tātou. Kia ora tātou.